Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, sekali lagi kita berusaha ingin menambahkan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Yang pada pagi ini kita akan belajar buku Himpunan 50 Doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelajaran kita pada hari ini adalah doa second last dari buku ini. Minggu hadapan insya-Allah kita akan belajar doa yang terakhir yang tercantum dalam 50 doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa yang akan kita pelajari pada hari ini adalah doa agar terhindar daripada segala jenis fitnah. Doa ini termasuk salah satu doa yang lengkap, komprehensif, syumul, yaitu memohon kepada Allah dari segala bentuk fitnah. Sekitar 12 perkara atau 11 perkara kita minta agar Allah lindungi kita. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, lihat buku ini, halaman 55 dan 56. Kita bacakan dulu, kemudian kita terjemahkan secara harfiah, kemudian baru kita jelaskan terjemah maknawiyah. Hadis ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari, number 6377, 6377. Itu number hadis riwayat Imam Bukhari, yang menurut Aisyah radhiyallahu anha, doa ini selalu dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi dalam salatnya setelah tahiyat akhir sebelum salam. Ini di antara doa yang selalu Nabi baca. Bunyi doanya, Allahumma inni a'udzubika min fitnatin nari wa adzabin nar, wa min fitnatil qabri wa adzabil qabri,
wa syarri fitnatil ghina wa syarri fitnatil faqr. Allahumma inni a'udzu bika min fitnatil masihid dajjal. Allahumma ighsil qalbi bima'i thalji wal barad wa naqi qalbi min khataaya kama naqaita thawbal abyada minad danas. Waba'id baini wa baina khataayaya kama ba'ta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma inni a'udzu bika minal kasali wal ma'thami wal maghram. Doanya agak panjang, tetapi sangat bagus. Selalu dibaca oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam menurut Aisyah radhiyallahu anha. Kita terjemahkan secara harfiah. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari fitnah neraka dan siksaan api neraka. Dari fitnah kubur dan siksaan kubur. Daripada fitnah atau ujian kekayaan dan fitnah kefakiran. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada fitnah Al-Masihid Dajjal. Ya Allah, bersihkanlah hatiku dengan air salji dan air yang dingin. Dan bersihkanlah hatiku daripada kesalahan, sebagaimana engkau bersihkan kain putih daripada najis atau kotoran. Dan jauhkanlah di antara aku dan kesalahan-kesalahanku sebagaimana engkau jauhkan jarak antara timur dengan barat. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari sifat malas dan sifat yang tercela, seperti berbohong dalam bercakap. Dan aku juga mohon dilindungi daripada maghram, daripada hutang atau khianat ketika diberi amanah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, melalui terjemahan harfiah tadi, literal translation, kita dah mula faham dah. Ada 11 perkara yang kita minta agar Allah jauhkan kita daripadanya. Namun demikian, akan lebih jelas lagi bila kita dengar terjemah maknawiyah atau syarah al-hadis itu. Sebagaimana kita sama-sama maklum, terjemahan Al-Quran atau terjemahan Al-Hadis ada dua jenis. Pertama, terjemah harfiah, terjemahan kata demi kata, yang selalu kita sebut dengan direct translation atau literal translation. Dan yang kedua namanya terjemah maknawiyah,
Yang untuk Al-Quran namanya tafsir. Dan untuk hadis namanya syarah. Nah, setelah kita dengar tadi terjemah harfiah, berikut ini izinkan Ustaz untuk menjelaskan makna atau terjemah maknawiyah. Bahagian demi bahagian. Secara ringkas. Ustaz telah cari rujukan, Masya Allah, sungguh luas sebenarnya pembahasannya, sampai 16 halaman A4 dalam bahasa Arab. Cuma Ustaz akan ulas bahagian demi bahagian secara ringkas. Pertama sekali, kita mohon kepada Allah yang berbunyi, Allahumma inni a'udzubika min fitnatin nari wa azabin nar. Ya Allah, aku mohon perlindunganmu dari fitnah neraka dan daripada fitnah azab neraka. Apa makna memohon perlindungan? Memohon perlindungan sebagaimana yang kita selalu sebut, minta dijauhkan oleh Allah perkara tersebut agar dilindungi oleh Allah. Bila kita minta perlindungan, tentu saja dari perkara-perkara yang tidak baik. Okey, itu makna isti'adzah. Dan ingat ya, isti'adzah termasuk ibadat yang dikategori di dalam ibadatul lisan, ibadat lidah. Ibadat ada 4 atau 5. Ibadat hati seperti ikhlas, sabar, tawakal. Ibadat badan seperti salat, puasa. Ibadat harta seperti zakat, sedekah, infak, wakaf. Ibadat lisan seperti doa, isti'adzah, memohon perlindungan. Itu semua lidah yang ucap. Itu sebabnya dia dipanggil ibadat lisan. Dan terakhir, gabungan ibadat harta dan ibadat badan, yaitu haji dan umrah. Kita tidak boleh haji dan umrah kalau tidak ada harta. Kita tak sempurna melakukan haji bila badan ini tidak pergi ke tanah suci untuk tawaf, sa'i, untuk wukuf di Arafah, melontar jamarat. Okey. Penjelasan itu semua boleh hadirin dan hadirat dapat dalam buku yang Ustaz tulis, Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Jilid 1, iaitu tentang pembahagian ibadat. Okey. Nah, karena isti'azah atau doa ini termasuk ibadat, dia mesti ditujukan hanya kepada Allah. Tidak boleh kepada yang lain. Itu sebabnya kita dah jelaskan pada hari Selasa yang lalu tentang falsafah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat
dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Jadi isti'adzah mohon dilindungi, isti'anah mohon pertolongan, dia termasuk di dalam ibadat lisan. Oleh sebab itu adalah syirik hukumnya. Bila seseorang memohon perlindungan atau mengharap sesuatu pertolongan kepada penghuni kubur, walau saleh bagaimanapun dia, hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah baginda wafat, kita tidak boleh minta-minta di atas kuburan baginda. Yang disuruh hanya memberi salam. Assalamualaikum ayuhan Nabi. Yes. Sambil menghadap kuburan Nabi. Tapi ketika berdoa, hendaklah menghadap ke arah kiblat. Walaupun ketika itu kita sedang membelakangi kuburan Nabi. Jadi kalaulah kepada Nabi saja kita tidak boleh minta, apalagi kepada kubur. Walaupun namanya kubur-kubur keramat, walaupun namanya wali-wali, termasuk wali songo, tuan syekh ini, tuan syekh itu, syirik hukumnya. Karena doa adalah ibadat. Dan ibadat tidak boleh ditujukan kecuali hanya kepada Allah. Okey. Setelah kita tahu makna isti'azah, mohon perlindungan, dari apa kita mohon perlindungan? Dari 11 perkara yang tercantum di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari ini. Number 6377. Sehingga komen ulama hadis, inilah permohonan agar dilindungi dari perkara-perkara yang paling utama dari segala bentuk keburukan. Keburukan yang boleh merosak agama, ad-din, merosak dunia, dan merosak akhirat seseorang. Kita minta dilindungi dari 11 perkara berikut. Sebab bila terlanggar, agama rosak, dunia rosak, lebih-lebih lagi akhirat akan rosak. Itu sebabnya doa-doa ini termasuk salah satu doa yang sangat penting untuk kita baca. Kita hafal kalau boleh. Memang sebaiknya. Sebab Nabi selalu baca doa ini dalam salat. Setelah tahiyat akhir, sebelum salam. Baca doa ini. Lebih-lebih lagi kalau kita sedang salat sendirian. Tahajud. Kita salat witir. Kita baca doa ini. Okey. Bila ditanya, apakah 11 perkara tersebut, Pak Ustaz? Sila fokus. Konsentrasi. Ustaz akan jelaskan satu demi satu dari 11 perkara yang kita minta agar Allah lindungi. Perkara yang pertama, kita minta agar dilindungi dari fitnah neraka. Fitnatan nar. Allahumma inni a'udzubika min fitnatin nar. Ya Allah, aku mohon dilindungi dari fitnah neraka. Maksud fitnah neraka,
segala perbuatan-perbuatan atau ucapan-ucapan yang boleh menyebabkan seseorang masuk neraka. Yes, ringkasnya macam itu. Al-fitnatul lati tuaddi ila dukhulin nar. Kita mohon dilindungi oleh Allah daripada fitnah neraka. Makna fitnah neraka yaitu segala amalan atau perbuatan yang boleh menjadi penyebab kita masuk neraka. Itu sebabnya bagus juga kita tahu seseorang yang masuk neraka atau ketika akan dimasukkan neraka, penjaga neraka tanya dulu, apa bunyi pertanyaan neraka? Alam ya'tikum nadhir? Alam ya'tikum nadhir? Sebelum engkau dimasukkan dalam neraka, aku nak tanya dulu. Bukankah telah datang orang yang memberi peringatan kepadamu dulu di dunia? Dalam ayat yang lain pula disebut, alam ya'tikum rusulun yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadha. Bukankah telah datang kepada kamu dulu di dunia rasul dari kalangan kamu yang membacakan kepadamu ayat-ayat Tuhan dan memberi peringatan kepada kamu, jangan berzina, jangan berjudi, jangan minum arak, jangan durhaka pada mak bapak. Ada tak rasul yang datang memberitahu kepadamu itu? Dan juga memberi peringatan kepada kamu, kamu nanti bila dah mati akan jumpa hari ini, hari berhisab. Lalu orang tersebut menjawab, bala, benar, bahkan betul. Hanya saja kami dustakan mereka. Hanya saja kami tolak peringatan mereka. Ni maksud fitnah neraka. Yang kalau kita boleh ambil kesimpulan, orang sampaikan ayat Quran, orang sampaikan hadis Nabi yang sahih, kita tidak ambil berat. Yang kita ambil berat, apa kata tuan guru, apa kata habaib, apa kata-kata kiai, apa kata ustaz. Walaupun orang-orang tersebut tidak bawa ayat Quran dan hadis Nabi sebagai penguat, tapi karena ta'assub kita tinggi, sampai kita tolak apa kata Allah, apa kata Rasul. Allahu Akbar. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu yang saya hormati, pada umumnya kita semua termasuk ustaz. Islam kita adalah bermula daripada Islam nenek moyang. Islam keturunan. Apa yang ibu bapa
atuk nenek dulu buat, kita buat saja. Tapi alhamdulillah, setelah umur 50, 60, 70, 80, kita dapat majlis-majlis ilmu seperti ini yang menjelaskan itu syirik, yang menjelaskan itu khurafat, yang menjelaskan itu bid'ah, yang dilarang oleh Allah, yang dilarang oleh Rasul. Akhirnya, amalan atau keyakinan kita selama ini kita tinggalkan karena kita ikut Quran dan Sunnah Nabi. Yes, orang macam itu selamat. Tapi andai kata kita berdolak dalik, alah takkanlah orang-orang dulu itu tak tahu dalil. Walaupun ustaz yang menyampaikan itu popular, selebriti, tapi cakap suka-suka hati, tanpa membawa ayat Quran. Kalau bawa pun ayat Quran atau hadis, hanya terjemah harfiah, bukan terjemah maknawiyah. Ekoran dari terlalu ta'assub dan taklid buta, akhirnya mendapat fitnah neraka. Itu maksudnya. Sepatutnya sikap kita bila dibawa ayat Quran, hadis Nabi, bersikaplah sebagaimana Allah ceritakan pada ayat second last dari surat Al-Baqarah. Wa qalu sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Tinggalkan amalan-amalan dan keyakinan nenek moyang. Orang macam itu akan selamat. Tu baru namanya terkabul doa kita minta dilindungi dari azab neraka, daripada fitnah neraka. Maaf. Yang kedua, kita juga minta agar dilindungi, dijauhi dari azab neraka. Tadi fitnah neraka, iaitu perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita masuk neraka. Termasuk durhaka kepada ibu bapa. Termasuk rasuah, zina, minum arak, berjudi, berbohong, khianat, mungkir janji. Yang kedua, kita minta supaya dilindungi daripada azab neraka. Allahumma inni a'udzubika min fitnatin nar wa azabin nar. Ya Allah, aku mohon dilindungi dari fitnah neraka dan azab neraka. Apa dia azab neraka? Semua kita tahu. Akan dibakar. Sudah bakar, diberi minum air mendidih, diberi makan dengan duri-duri tajam, yang apabila air tersebut diminum, duri-duri tajam tersebut dimakan, la yusminu wa la yughni min ju'. Dia tidak akan mengenyangkan dan tidak akan dapat menghilangkan rasa lapar. Itu azabin nar. Selanjutnya kita juga minta yang ketiga. Min fitnatil qabri wa azabil qabri.
Lindungi kami, lindungi aku ya Allah dari fitnah kubur dan azab kubur. Ini macam neraka tadi. Minta agar dilindungi dari fitnah neraka dan azab neraka. Dah dua. Yang ketiga dan yang keempat, mohon dilindungi oleh Allah daripada fitnah kubur dan azab kubur. Apa dia fitnah kubur, Pak Ustaz? Antara lain soalan dua malaikat, Munkar wa Nakir. Man Rabbuka? Itu fitnatul qabri. Wa man nabiyyuka? Wa ma dinuka? Alhamdulillah jika dapat bawa. Alhamdulillah bila dapat jawab. Tapi berapa banyak yang tidak mampu menjawabnya? Itu namanya fitnah kubur. Soal Munkar wa Nakir. Adanya soalan Munkar wa Nakir, wajib ya, hukumnya kita imani. Malah Nabi sebut secara lengkap. Antara lain hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Pertanyaan malaikat sekitar Man Rabbuka? Siapa Tuhanmu? Wa man nabiyyuka? Siapa nabimu? Wa ma dinuka? Apakah agamamu? Dan jawaban ketika itu adalah amal, bukan mulut. Lihat dalam surat Yasin, kalau tak salah ayat 56 atau 58. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan tutup mulut-mulut mereka. Dia akan bercakap dengan kami tangan-tangan mereka. Ia akan menjadi saksi adalah kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka dulu pernah usahakan. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu yang saya hormati, dalam kita mendidik anak, memberi pelajaran pada anak, jangan hanya pelajaran-pelajaran yang membolehkan anak cemerlang dalam UPSR, SPM, supaya lulus. Tetapi kita abaikan jawaban anak-anak kita ketika ditanya Munkar wa Nakir. Macam mana hendak jawab siapa Tuhanmu bila Allah kita tak kenal? Padahal itu adalah ilmu nomor 1. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Kata Sayyidina Ali. Mengenal Allah menurut kita Ahlus Sunnah ada 2. Melalui Al-Asma'ul Husna, melalui tafsir Al-Quran. Sebab Quran itu kalamullah. Alhamdulillah, kita dah belajar dalam majlis ini. Teruskan secara istiqamah. Sebagaimana kita belajar semalam nama Allah Ad-Dayyan. Sebelum itu Al-Wahhab. Sebelum itu Ar-Razzaq. Kita juga belajar tafsir Quran. Ilmu kita tentang itu semua akan menolong kita mampu menjawab pertanyaan. Wa man nabiyyuka? Siapa nabimu? Macam mana anda jawab bila kita tak kenal Nabi? Tak kenal hadis? Wa ma dinuka? Apa agamamu? Macam mana nak jawab? Kita sendiri tidak tahu selok-belok agama Islam. Itu sebabnya kata para ulama,
tafsir. Iman seseorang tak akan sempurna bila dia tidak menguasai 3 knowledge. Pertama, ma'rifatullah, knowledge tentang Allah, kenal Allah. Yang kedua, ma'rifatun Nabi, kenal Nabi. Yang ketiga, ma'rifatud dinil Islami, mengetahui selok-belok agama Islam. Sekali lagi, Ustaz ingin nasihatkan, kalau boleh, selain anak-anak, kita usahakan tuition untuk cemerlang di dalam ujian-ujian keduniaan. Jangan lupa, ajar anak-anak tentang 3 knowledge ini. Selok-belok agama. Tentang apa Nabi Muhammad kata. Tentang apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan. Sebab itulah ilmu yang sebenar. Sebagaimana kata salafus salih, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Okey. Jadi yang ketiga, kita minta agar Allah lindungi dari fitnah kubur, antara lain pertanyaan mukar wa nakir. Itu fitnah. Dan yang keempat, kita minta dilindungi daripada azab kubur. Ini yang disebut dalam istilah ilmu hadis atful am alal khas. Menyambung yang am daripada yang khas. Maksudnya, gara-gara tidak dapat jawab soal mukar wa nakir, dia akan membawa kesan azab dalam kubur. Fitnah kubur itu soalan mukar wa nakir. Ekoran daripada soalan tersebut, bila dapat dijawab, alhamdulillah, dia akan dapat nikmat. Tetapi bila fitnah kubur itu, soalan mukar wa nakir, tidak dapat dijawab, dia akan merasakan azab kubur. Azab neraka itu di akhirat. Azab kubur di kubur. Itu sebabnya dalam satu riwayat Imam At-Tirmizi, tolong dengar baik-baik. Jika soalan mukar wa nakir, kata Nabi, dapat dijawab semuanya. Man rabbuka? Allahu Rabbi. Allah Tuhanku. Wa man nabiyuka? Muhammad bin Abdullah, nabiku. Wa ma dinuka? Al-Islamu dini. Islam agamaku. Maknanya dia dapat jawab semuanya. Mukar wa nakir tanya lagi, min aina akhazta hadhihi al-ajwibah? Atau ma 'allamaka? Siapa yang ajar kamu menjawab demikian? Ternyata semuanya betul. Coba dengar apa jawaban orang itu, kata Nabi. Qara'tul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Karena dulu di dunia aku baca Quran, aku imani Al-Quran tanpa ragu ia kalamullah. Wa saddaqtu, dan aku benarkan dalam tindak tandukku. Disuruh berbuat ihsan pada ibu bapa, aku berbuat ihsan dan tidak durhaka.
Aku disuruh supaya beribadat hanya pada Allah. Aku beribadat hanya kepada Allah dan tidak berbuat syirik. Aku buat apa yang Quran suruh dan aku jauhi apa yang Quran larang. Itu memberi isyarat apa? Ingin masuk syurga. Dia sangat erat kaitannya dengan pengetahuan kita terhadap Al-Quran. Jadikan Quran sebagai pedoman. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang. Kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Beriman pada Quran ia kalamullah. Baca Al-Quran dengan tajwid yang betul. Memahami Al-Quran dengan mempelajari tafsir. Setelah faham, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Yang kelima, sampaikan, sebar-sebarkan Al-Quran kepada orang lain. Okey. Yang kelima, kita minta supaya Allah lindungi daripada kejahatan atau keburukan fitnatul ghina. Fitnah kekayaan. Hadirin dan hadirat, Ustaz ulang sekali lagi, makna fitnah itu ujian, cobaan daripada Allah. Fitnah maknanya ujian. Itu sebabnya kata ulama bahasa, fitnah itu dari kata fatanta. Oleh sebab itu bila kita mengatakan fatanta zahab, zahab itu emas. Dia membawa makna izah tabartahu bin nar litanzura jodatahu. Fatanta az-zahab. Engkau sudah fitnahkan emas itu. Ia membawa makna engkau uji emas itu dengan membakarnya untuk mengetahui ia emas tulen atau emas palsu. Orang Arab kata fatantaz zahab. Engkau uji emas dengan menggunakan fatanta, engkau fitnahkan emas itu, maknanya engkau uji itu dengan api sehingga merah. Bila setelah diuji ternyata macam itu juga tu emas tulen. Kalau emas tidak tulen, barangkali dia akan jadi rosak. Itu fitnah. Lalu apa dia Pak Ustaz minta dilindungi daripada fitnah, dari kejahatan fitnah kekayaan? Sebenarnya hadirin dan hadirat, kekayaan ini dia ada 2 kemungkinan. Boleh membawa baik dan boleh membawa keburukan. Bila harta yang kita miliki boleh membawa kebaikan, bila kita infak, bila kita keluarkan zakatnya, bila kita beri sedekah, itu akan mendatang kebaikan. Itu sebabnya kata Nabi, al-ma'u salih fi yadi rajuli salih, atau kama qala Nabi. Harta yang baik terletak pada tangan orang yang baik. Al-malu salih, harta yang saleh terletak pada tangan orang yang saleh. Dia tahu ke mana dia perlu sumbangkan. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, ustaz, sekali lagi ucapkan banyak terima kasih.
Karena saban hari Ustaz terima sumbangan-sumbangan untuk sekolah Ustaz di Batam. Untuk bantu anak-anak miskin belajar. Untuk maintenance sekolah dan masjid. Alhamdulillah. Begitu juga untuk mencetak kitab-kitab yang Ustaz tulis. Dana percetakan kitab. Demikian juga dana untuk kelancaran dakwah. Sebab Ustaz ada tim yang bantu. Yang buat YouTube, yang buat jadual, yang buat ini, buat itu, dan sebagainya. Semua mereka, walaupun mereka ikhlas, tapi kita perlu bantu mereka dalam sejumlah uang. Alhamdulillah, para jamaah juga bantu melalui satu pertubuhan yang kita namakan dengan pertubuhan Majlis Ilmu Al-Furqan. Lalu setiap akhir bulan kita agih-agihkan kepada yang layak menerimanya. Terima kasih. Mudah-mudahan kita terhindar daripada fitnah kekayaan. Bukan bermakna kita tidak boleh kaya. Sebab selain kekayaan boleh membawa kebaikan sebagaimana yang kita contohkan tadi, dia juga boleh membawa kepada kerosakan. Bila kita tidak syukuri, malah kita manfaatkan untuk buat maksiat. Mentang-mentang duit banyak kita berzina. Mentang-mentang duit banyak kita hambur-hamburkan ke jalan yang tidak diredai oleh Allah. Ingin dapat harta yang banyak melalui rasuah, melalui riba. Semuanya itu adalah fitnah kekayaan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Antara lain juga kejahatan fitnah kekayaan. Kita jadi orang yang sombong terhadap orang-orang fakir. Duit banyak. Umat Islam sedang ditindas oleh Zionisme Palestin. Tak bagi. Itu fitnah. Fitnah suka menghina orang-orang fakir miskin. Fitnah sifat bakhil, lokek, kedekut. Itu semua minta dilindungi dari kejahatan fitnah kekayaan. Yang ketujuh, kita juga minta yang keenam, maaf. Yang kelima tadi kita minta dilindungi dari kejahatan fitnah kekayaan. Itu yang kelima. Yang keenam kita juga minta dilindungi oleh Allah dari kejahatan fitnah kefakiran. Kefakiran atau kemiskinan atau kepapaan itu juga adalah fitnah. Karena Allah tidak uji kita melalui kefakiran. Hadirin dan hadirat, sebagaimana Ustaz katakan tadi, fitnah sesuatu itu, dia boleh membawa kebaikan dan dia boleh membawa kepada keburukan. Kekayaan boleh membawa kepada fitnah, menghala kepada keburukan. Bila kekayaan itu digunakan pada jalan yang dimurkai oleh Allah.
Dengan kekayaan kita berjudi, dengan kekayaan kita memuaskan nafsu seks dengan pelacur. Bahaya. Namun demikian, kekayaan juga boleh membawa kepada kebaikan bila kita salurkan pada jalan yang diredai oleh Allah. Nah, apa pula Pak Ustaz? Fitnah kefakiran. Fitnah kefakiran antara lain, kita dengki kepada orang-orang kaya. Kita tamak ingin memiliki sebagaimana yang dimiliki oleh orang-orang kaya. Itu namanya kejahatan disebabkan kefakiran. Tapi Ustaz dulu pernah sebut, hasad ni definisinya menginginkan sesuatu yang dimiliki oleh orang lain, ingin memiliki orang itu kaya. Kita ingin memiliki kekayaannya macam kekayaannya. Dan mengharap kekayaan itu luput daripadanya, pindah kepada kita. Itu definisi hasad, yang bahasa kita dengki. Tetapi tidak salah bila kita menginginkan punya kekayaan sebagaimana yang dimiliki oleh orang tersebut, orang kaya, tanpa mengharapkan agar kekayaan tersebut luput daripadanya. Itu tak salah. Dan itu tidak salah apabila kita mengharap kekayaan seseorang tanpa mengharap supaya kekayaan itu luput daripadanya, pindah kepada kita. Dan itu namanya ribtah. Ribtah maknanya menginginkan memiliki sesuatu yang dimiliki oleh orang lain tanpa meminta supaya luput kekayaan itu daripadanya. Itu namanya ribtah. Sebagaimana Ustaz pernah cerita, bagaimana ribtah yang terpuji dari ibu Ustaz. Ketika beliau bawa Ustaz, waktu itu baru tingkatan 3 sekolah menengah agama. Ceramah satu orang yang terkenal. Haluan balik, kata beliau, Abdullah, mak ingin sangat bila ketika engkau dewasa nanti, engkau jadi macam ustaz itu. Itu namanya ribtah. Dia ingin anaknya macam orang itu. Kehebatan orang itu. Waktu itu umur ustaz baru 16 tahun. Dan takdir Allah 3 bulan saja setelah beliau sebut itu, beliau meninggal dunia. Allah yarhamha Fatimah binti Abdul Ghani. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Alhamdulillah, berkat doa ibunda tercinta tersebutlah jadilah Abdullah Yasin sekarang ini. Mudah-mudahan makbul doanya. Ibu-ibu juga boleh punya dan berdoa yang serupa, mengharapkan anak-anak. Sebab anak yang saleh, doanya tidak ditolak oleh Allah. Langsung Allah kabul.
Baik. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fitnatain. Atau kama qala Nabi. Tidak boleh hasad kecuali dalam dua perkara. Hasad, dengki kepada orang kaya, supaya dengan kekayaan itu kita boleh buat perkara-perkara yang Allah redai. Bina masjid, bina madrasah, bantu keluarga, pergikan orang lain untuk haji umrah, atau kita sendiri haji dan umrah dengan kekayaan yang ada. Yang itu boleh, tanpa mengharapkan kekayaan orang itu hilang daripadanya. Ini yang namanya ghibtah terhadap orang kaya. Boleh. Yang kedua, kata Nabi, hasad kepada orang alim yang mengamalkan ilmunya. Ya Allah, sebagaimana hasad atau ghibtah ibu ustaz tadi. Dia senang lihat ustaz tersebut ceramah dengan bagus. Lalu dia pesan pada si anak. Itu dibolehkan, kata Nabi. Tidak boleh hasad kecuali dalam dua perkara ini. Terhadap orang yang kaya raya, terhadap orang yang banyak ilmu, yang mengamalkan ilmunya dan menyebarkan ilmunya, hasad jenis itu dibolehkan. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Masya Allah. Sudah 1 jam. Boleh kita teruskan ya? Lima perkara berikut ini Ustaz ingin sebut secara ringkas sebab mudah memahaminya. Yang keenam kita minta maaf. Yang ketujuh kita minta dilindungi daripada fitnah Masihud Dajjal. Apa dia kejahatan fitnah Masihud Dajjal? Dajjal ini akan muncul pada akhir zaman. Dia dapat melakukan perkara-perkara yang boleh menjadi fitnah. Dia pegang batu, batu jadi emas. Dia pegang pokok, semua daun menjadi perak, emas. Sehingga orang yang tidak kuat imannya tertarik. Umpamanya ada seseorang yang bila dia cakap selalu menakjubkan, sehingga dia dikultus, sehingga dia ditakdis, sehingga dia disucikan, sehingga derajatnya diangkat melebihi daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak sampai doa awak kalau tidak sebut nama Abuya. Ini di antara jenis. Cuma kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fitnah Al-Masihud Dajjal ini telah diperingati oleh semua rasul-rasul terdahulu. Sejak daripada Nabi Nuh, Nabi Ibrahim,
Semua nabi-nabi memperingatkan umatnya masing-masing agar jangan ditimpa oleh fitnah Al-Masihud Dajjal. Cuma Nabi tambah yang mereka tak pernah sebut, yang aku ingin sebut, bahawa Dajjal itu punya satu mata. Bukan maknanya mata hanya satu. Satu lagi mata, ada dua. Mata yang kanan itu tidak function, tak berfungsi. Akhirnya jadi satu mata juga. A'war. A'warul ainil yumna. Dajjal itu mata kanannya buta. Itu dari sudut kejadiannya, physically-nya. Ada lagi ciri-ciri Dajjal, sifat khuluqiyah. Khuluqiyah maknanya akhlaknya, sikapnya. Antara lain dia suka menipu. Antara lain dia suka berbohong. Antara lain dia bila berjanji mungkir. Antara lain dia apabila diberi amanah dia khianat. Itu sifat-sifat Dajjal. Begitu dijelaskan di dalam syarah doa ini. Kita minta dilindungi daripada Al-Masihud Dajjal. Yang ke-8, kita minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala bersihkan hati kita dengan air salji dan air yang dingin. Ia pula membawa makna minta supaya hati kita ini dibersihkan dengan segala bentuk ampunan Allah. Hadirin dan hadirat, semua kita tahu, sebagaimana jasmani ada penyakit, ada kotoran, hati juga ada penyakit dan ada kotoran. Bila badan kita kotor, tak mandi berminggu-minggu, bila badan kita luka, bila kita ada penyakit diabetik, kolesterol, bila kita ada penyakit prostat, bila kita punya penyakit pekak, buta, semuanya itu adalah penyakit-penyakit badan, zahir. Jangan lupa, hati juga ada penyakit. Dan penyakit hati lebih buruk lagi, lebih berbahaya lagi. Pertama sekali syirik, riya, hasad, dengki, ujub, takabur. Itu semua penyakit-penyakit hati. Bila kita compare penyakit hati dengan penyakit jasmani, penyakit hati lebih berbahaya. Macam mana tak bahaya? Gara-gara ada syirik. Segala amal baik kita tidak ada value. Tidak ada nilai di sisi Allah. Lihat ayat 65 Az-Zumar. Lain asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu berbuat syirik, hancur musnah segala amal baikmu, dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Hasad. Sabda Nabi, innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba. Hasad, dengki, memakan amal-amal baikmu bagaikan api makan kayu api. Jadi arang, jadi abu.
Na'udzubillahi min dzalik. Itu sebabnya kita minta agar Allah bersihkan hati kita dengan air salji, air yang dingin, memberi makna. Tolong ampuni ya Allah dosa-dosa hatiku. Bersihkan dia dari segala penyakit hati. Yang kedua, kita juga minta bersihkan hati kita dari segala jenis kejahatan, segala jenis kesalahan, yaitu tanziful qalbi minaz dzunub. Minta dibersihkan hati dari segala jenis dosa. Itu makna kita minta supaya Allahumma ighsil qalbi bima'is salji wal barad wa naqqi qalbi minal khataya kama naqqaita thawbal abyad minad danas. Kita juga minta supaya Allah Subhanahu wa taala bersihkan dari segala penyakit-penyakit hati. Nah, yang ke-10. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'atta bainal masyriqi wal maghrib. Ya Allah, jauhkanlah diriku dengan kesalahan-kesalahanku. Tolong Engkau jauhkan ya Allah antara diriku dengan dosaku, sebagaimana Engkau jauhkan antara jarak timur dengan barat. Allahu Akbar. Ia membawa makna tarkul mu'akhadha minal khataya as-sabiqah wala ismah minal wuqu'i fiha mustaqbala. Bahasa kita minta kita jauhkan diri kita dengan dosa yang kita buat. Dia membawa makna, ya Allah, jangan Engkau siksa aku terhadap dosa-dosa yang telah aku lakukan masa lampau. Dan lindungilah aku daripada melakukan dosa pada masa hadapan. Yes. Terhadap dosa yang telah lalu, tolong jangan Engkau azabkan aku. Terhadap dosa-dosa yang akan datang, jangan gerakkan hatiku untuk melakukannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan yang terakhir, kita minta supaya dilindungi oleh Allah daripada ma'sam wal maghram. Ma'sam maknanya kita minta dilindungi Allah daripada melakukan perkara-perkara dosa. Maghram pula membawa makna dilindungi daripada dililit oleh hutang sekeliling pinggang. Banyak hutang. Jadi yang ke-11, kalau boleh dikatakan, minta dilindungi dari segala jenis dosa, maksam, wal maghram, juga minta agar Allah lindungi kita daripada terus berhutang, yang akhirnya tak mampu bayar. Hadirin dan hadirat, ini yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan Ustaz harap baca doa ini saban hari dalam salat atau di luar salat. Kalau tak hafal, dibaca. Kalau sudah hafal, kita baca dalam salat. Dan yang paling baik ialah begitu selesai tahiyat akhir, sebelum salam, baca doa ini. Ustaz yakin bila doa ini kita baca setelah kita memahami terjemah maknawiyah,
akan lebih memungkinkan doa kita dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla, sebab kita akan berdoa dengan sepenuh hati. Sekian dulu.